Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel ha na namuntlha ta hi continue hi mhaka ya magwinya yo hisa ya Benny Mayengani hayi gaza na yona yes of course ka siku ra namuntlha ra ti 6 ta August oh no fika ni nghena ka akhawunti ya Makhadzi like ni fan ya yena as you can see then na n'wi landzelela swinene so loko ni fika ni nghena laha ni fika ni scroll of course ni vona ku what's the update loko ni fona ni fona ni kuma ku boom Makhadzi i appreciate-ini like she's impressed by Benny Mayengani i fika a tsala ku Benny Mayengani album yi sukile of course yi sukile is that ya Magaza yi sukile yi tela ngopfu swo sweswo vhele vhele and so as you can see even Makhadzi of Makhadzi can we say yeah, she's under top 5 of the biggest artists in South Africa. A hi pfumeleni she's big. Now hambi le UK sweswi na na swi oh wa ha ri UK na yeah hi lowu wa ha ri UK as you can see. Like xi famba matiko she's big a hi pfumeleni she's big kwale she's she's ha she's top there na vo Madumane like DJ Maphorisa na vo Kabza yeah so she's also impressed so a hi pfumeli ku Benny the President yi tirheni swinene yi le ku tirheni album mi ni ta ku yini mi yi le ku tirheni sweswo so a hi chekeni update ka YouTube hi vona ku swi famba njhani ka siku ra namuntlha hi vona ku ku cincacinca yini of course loko hi swi cheka mi fika mi nghena ka YouTube na loko mi nghena ka YouTube mi fika mi nghena le henhla ku nga tsariwa ku explore le mi ku explore mi ku trending mi ku music mi hatla mi kuma leswi mi swi lavaka so hi vona if u nga cincanga ti-position la fast fast a leyi cincini position a na yi vona even before ni yi pfula ni ta ba pause fast la yi nga ta tlanga la sorry guys sorry guys yi cincini yi le ka number 9 tola yi ri ka number 10 jesu as you can see yi cince position yi gonyini oh hi vona leyin'wana ya Magaza yi sukile if yi cincini position I think a yi ri number a yi cincanga ya ha ri ka number 12 leyi a yi cincanga it's fine swa manyanga I think it was number 9 eh a yi cincini yi cincini a hi voni number ma namuntlha position sorry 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 for that music i 16 yi chike from 19 to 16 so leswi na ha to update until yi nga yi henhla I mean like if you can appreciate swilo leswiwa mi nga ni zondi guys we need to appreciate it hmm? We need to appreciate such things oh if ku nga nghena wa risimu ku swi endla mi kuma ku se ku nghene rin'wana already la ka trending la alright hi date ntsena ya swi kahle swi appreciate swilo leswi Vatsonga a hi kuleni hi ya henhla Benny Man the President i le ku tirheni swinene ka downloads swinene and mina na munhu a za a tirha ngopfu ka YouTube hi kona ni n'wi appreciate swinene because hi swona phela na YouTube yi hakelaka ngopfu vafo a mi swi tiva YouTube Music yi hakela ku tlula yinani swa ti-Spotify leswin'wana hinkwaswo ka artist hi ko mali yi endliwa kona la ya loko ku ri a mi nge za subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe.